bijaksana, saudara-saudara. Kenapa? Beliau tidak mau ada pertumpahan darah sesama umat Islam. Loh, maksudnya apa, Bib? Saya bilang sama kamu, andaikan Habib nggak pergi ke Mekah, andaikan Habib tetap di Indonesia, dizalimi, atau bahkan sampai beliau ditangkap, beliau nggak pergi, andaikan, terus beliau ditangkap, beliau masuk penjara dengan kasus-kasus yang tidak masuk akal. Saudara-saudara, andaikan Habib Rizik di penjara, andaikan Habib tidak ke Mekah, terus beliau di penjara, demi Allah, bukan cuma Jakarta, Indonesia banjir darah. Di Indonesia ada seorang cucu Nabi Muhammad, di dalam tubuhnya mengalir darah suci baginda Nabi besar Muhammad. Beliau beda dengan habaib yang lain. Mungkin kalau di Jakarta ada habib yang bisa disuap, ada habib yang bisa dibeli, beliau tidak bisa disuap, saudara-saudara. Beliau tidak bisa dibayar. Yang hak beliau sampaikan hak, yang batil beliau sampaikan batil. Beliau menjadi penyambung lidah datuk-datuknya. Beliau telah menerima tongkat estafet perjuangan dari datuk-datuknya. Siapa beliau? Beliau Al-Habib Rizik bin Husain bin Syihab, yang dimana akhir-akhir kemarin beliau, saudara-saudara, beliau dizalimi oleh para pemerintah, beliau dizalimi, beliau ditindas. Kenapa, saudara-saudara? Kamu tahu, kita semua tahu bahwasanya Ahok si penista agama, Ahok si penista Al-Quran kalah pilkada DKI. Ahok kalahnya Ahok dalam pilkada DKI itu semua tidak terlepas dari perjuangan Al-Habib Rizik bin Husain bin Syihab. Saudara-saudara, bukan cuma kalah saja, bahkan Ahok di penjara, Ahok masuk penjara, itu juga tidak terlepas dari perjuangan seorang sosok yang bernama Al-Habib Rizik bin Husain bin Syihab. Nah, saudara-saudara, Ahok sudah kalah, belum bukan hanya kalah tetapi masuk penjara lagi. Maka pendukung Ahok di mana-mana, pemodalnya, pendukungnya, penyokongnya, sekutunya di mana-mana, mereka semua bersatu. Musuh-musuh agama, pengkhianat agama, pengkhianat bangsa, seluruh pendukung Ahok di mana-mana, mereka bersatu untuk melawan Habib Rizik, mereka bersatu untuk memerangi Habib Rizik, mereka bersatu untuk menfitnah Habib Rizik, mereka bersatu untuk menindas Habib Rizik. Kalau musuh-musuh agama saja, kalau para pendukung Ahok bersatu untuk melawan Habib Rizik, maka kita umat Islam harus lebih bersatu untuk membela Habib Rizik. Saudara-saudara, mereka bersatu untuk melawan Habib, kita umat Islam harus lebih bersatu untuk membela Habib Rizik. Saudara-saudara, kita semua ketahui Habib Rizik, beliau difitnah, dicaci maki, makanya beliau hijrah, saudara-saudara. Cuma banyak ustadz ini, ustadz, saya katakan ustadz, bukan orang awam yang ngomong ustadz, yang ngomong kiai, cuma kiainya kiai goblok, saudara-saudara. Tahu dia ngomong apa? Oh, Habib Rizik itu pengecut itu. Tahu siapa yang ngomong? Adil Sirot, saudara-saudara, yang ngomong. Habib Rizik itu pengecut, Habib Rizik itu penakut. Kenapa Habib Rizik pakai lari? Hei kalian congor-congor, mulut-mulut yang ngomong kalau Habib Rizik itu penakut. Kami para habaib, di dalam tubuh kami mengalir darah Nabi Muhammad. Demi Allah, kami tidak akan mundur walaupun satu langkah sampai titik darah penghabisan, saudara-saudara. Ini ustadz kiainya nggak tahu apa makna hijrah, saudara-saudara. Saya jelaskan sedikit mahwal hijrah. Qala al-Imam Suyuti, al-hijrah intiqal an syai' ila syai'. Hijrah itu pindah dari sesuatu kepada sesuatu, menurut Imam Suyuti. Qala al-Imam Qurtubi, al-hijrah intiqal min mawdi' ila mawdi' wa qasdu tarkil awal itharan li thani. Menurut Imam Al-Qurtubi, hijrah pindah dari satu tempat ke tempat yang lain dengan tujuan menyengajai meninggalkan tempat yang pertama menuju tempat yang kedua. Jadi kalau menurut Imam Qurtubi, kalau nyasar bukan hijrah itu namanya, karena harus ada disengajai untuk meninggalkan tempat yang pertama. Qal al-Imam Al-Mujahid, al-Imam Al-Mujahid beliau berkata, al-hijrah tarku diyarahum idkhafal fitnah wal ittibari fi dhatillah. Menurut Imam Al-Mujahid, hijrah adalah orang-orang yang meninggalkan kampung halamannya
meninggalkan rumahnya, mereka hijrah, mereka pergi. Kenapa? Takut akan fitnah, kesaliman dan penindasan yang menimpanya. Nggak usahlah imam besar kita Habib Rizik, nggak usah Habib Rizik, datuk kami para habaib Muhajirullah Ahmad bin Isa Ar-Rumi, beliau tinggal di Irak, beliau orang alim, ulama, punya segalanya, Dzusyaukah wasatwa wadiyar wal mal wal riyasah. Beliau punya kekuatan, punya kekuasaan, punya harta, punya pangkat, punya jabatan. Beliau tinggalkan itu semua, beliau pindah ke Hadramut. Mau cari apa di Hadramut? Mau cari pangkat, mau cari jabatan. Kalau cari pangkat dan jabatan nggak mungkin beliau pindah ke Hadramut, saudara-saudara. Mau cari apa? Mau cari harta. Cari harta nggak mungkin beliau hijrah ke Hadramut. Makanya sering saya katakan, kami ini habaib sebenarnya paling nggak suka urusan-urusan politik. Nggak ada urusan-urusan. Oh, kemarin waktu Anies Sandi sama Ahok itu Habib Rizik masuk di politiknya Anies Sandi. Tidak ada. Kita semua habaib kiai yang ada di Jakarta kemarin adalah harap peperangan antara hak dan batil, maka tidak boleh netral. Netral antara hak dan batil adalah batil, saudara-saudara. Kita habaib nak suka urusan-urusan politik, nak suka urusan-urusan partai. Sampai-sampai Al-Habib Hussein Ibn Syekh Abu Bakar, beliau berkata, andaikan pangkat dan jabatan pemerintah bisa dipegang oleh seekor binatang, demi Allah kami tidak ridho, kami tidak rela binatang peliharaan kami memegang pangkat dan jabatan tersebut. Jadi tidak ada Habib Rizik berjuang, tidak ada urusan politik. Oh, Habib Rizik orangnya Prabowo, tidak ada itu. Habib Rizik para habaib, tidak ada urusan-urusan politik. Nah, saudara-saudaraku sekalian yang dimuliakan oleh Allah, Habib pergi ke sana. Kami punya datuk Muhajirullah, beliau hijrah. Untuk apa? Menyelamatkan dirinya, anak cucunya dari fitnah, kekejaman dan penindasan serta kezaliman. Kami punya datuk Rasulullah, beliau hijrah dari Makkah ke Yathrib. 3 hari 3 malam tidur di gua bersama Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, yang bawakan makanan Sayyidatuna Asma binti Abi Bakar dalam keadaan hamil tua. Ketika itu sedang hamil Abdullah bin Zubair. Dia rela naik gunung, kakinya berdarah hanya untuk membawakan makanan untuk Nabi dan untuk ayahnya. Nabi pindah. Apakah Nabi penakut? Apakah Nabi pengecut? Bukan, saudara-saudara. Kenapa? Untuk menyelamatkan Islam. Kenapa? Untuk menyelamatkan dakwah. Nah, begitu juga Habib Rizik. Biar kalian semua faham kenapa Habib pergi ke Makkah, saudara-saudara. Kamu tahu beliau pergi ke Makkah itu karena bijaknya beliau, bijaksana. Gak kayak saya. Kalau saya ini otaknya perang terus saya, sebab saya orang Sulawesi, jadi otaknya suka panas begitu, suka perang-perang. Habib Rizik enggak, beliau orang bijaksana, saudara-saudara. Kenapa? Beliau tidak mau ada pertumpahan darah sesama umat Islam. Loh, maksudnya apa, Beb? Saya bilang sama kamu, andaikan Habib nggak pergi ke Mekah, andaikan Habib tetap di Indonesia, dizalimi, atau bahkan sampai-sampai beliau ditangkap, beliau nggak pergi, andaikan terus beliau ditangkap, beliau masuk penjara dengan kasus-kasus yang tidak masuk akal. Saudara-saudara, andaikan Habib Rizik di penjara, andaikan Habib tidak ke Mekah, terus beliau di penjara, demi Allah bukan cuma Jakarta, Indonesia banjir darah, saudara-saudara. Beliau tidak mau itu terjadi, tidak mau ada pertumpahan darah sesama bangsa. Makanya beliau jadi tumbal, dirinya dan keluarganya jadi tumbal untuk bangsa, negara dan untuk agama, saudara-saudara. Sampai-sampai beliau hijrah ke sana. Jadi kita orang habaib itu bukan penakut, kita orang habaib bukan pengecut.